Angin kencang atau angin tornado, puting beliung menerjang Anambas, menumbangkan pohon dan tiang listrik. Sejumlah tiang listrik dan pohon di wilayah Kecamatan Siantan, Anambas tumbang diterjang puting beliung. Angin puting beliung melanda wilayah sekitaran Kecamatan Siantan, Kabupaten Kepulauan Anambas, Kepulauan Riau, Kepri pada hari Sabtu tanggal 25 Juni 2022. Akibat kejadian ini, sejumlah tiang listrik dan pepohonan tumbang. Dikutip dari Batam News dari postingan akun IG resmi Badan Penanggulangan Bencana Daerah BPBD Anambas, peristiwa ini terjadi dibarengi hujan dengan intensitas sedang di wilayah sekitaran Kecamatan Siantan. Ada beberapa titik terdampak peristiwa puting beliung ini dengan cakupan lokasi sekitar Kecamatan Siantan, tepatnya di sekitaran Jalan Tanjung Momong. Tidak ada warga mengungsi dan korban jiwa dalam peristiwa ini. Upaya yang dilakukan yaitu membersihkan pohon tumbang di jalan yang dilakukan oleh tim TRC Siantan dan dibantu oleh warga sekitar. BMKG Tarempa memperkirakan cuaca untuk wilayah Kepulauan Anambas selama 1 minggu ke depan. Diketahui suhu muka laut Sea Surface Temperature atau SST pertanggal 21 Juni di sekitar perairan Kepulauan Anambas umumnya berkisar